abantu baminto mbia mure njoni gonguru kwa antivirus abantu baminto twere no mogoko sana ase support mogotoa mo subscribe ti ande squeeze mogo share buya sana nande mumete tage tobegete tutageta abantu mo SP muri ripindi beito nigonde no mogoko uri antivirus ndo che yeso nigachaka ngaka maguta no yanga lero turu chuna ngade tikurumaiga lero chaka chicho tiro kwa lero ya lero digo pegete chobunga yo papa yo yeso so abantu baminto tubwaterane ase ndizi TV na channel yetu tubwate abantu muri ngumbu asaba sungu galia igari no mukuri ebya kabisa abantu baminto muri Kenya opo muri Dubai amore kerase etokuberi nimbiye mono sana nde no mogoko sana naende lero bipindi twasira kora TV ya sana abana bakuchisukuru lero mune bipindi bya chakali lero mwana kara agure taryati nigo bugimo bwaye bwasarika umwana tikana no chiportakaniki umwana agera no saruni gari chicherra no chiregali akubataka upimire suti okekeka saruni gari chianga abana baminto koromboki kabisa naende lero bipindi tubwate bipindi bya sana ebipindi mno montati chinyomo arere chinyomo twasomiria abantu rero abantu abanjini nyumba bugaka korete kiriero rero tenga bali abantu bagakire club gali amarugali rero kirira abantu bakuragira bijya because ebindi bikosemye amangana nyasaye gucha bono ndizi TV no konya rubunga ini kuruwa tata tia kugenda sa abantu kuchikulia device so gali unyumuto kwase no nyanya naka pindi kao mune ntwa basaye akademu kao osaka chiri kao so gali bintu yenge ncho kumubanga mangana muirana nenere omuntu bunu mugako mungina tia ko mungina ko chukao biyaya urekiriye mu rutore sumairo igali niko mugwanchana biya kabisa bana minto ndizi TV yara tipindi abantu bakwito biyo nyombo biyo omuchingo